Hmo no kuv tuav niam ua hmo peb noj. Ua ib co nqaij os xyaw. Yog koj tus muaj tsoo tsoo tas koj coj tsaug dej koj ces tsis qab os. Tshav lub ntawd es muab no coj mus tsaug. Tshav lub ntawd muab lauj kaub txawb ntawd. No ces ab niam ua hmo peb noj. Ab niam los puag nram Vias los ces fais fab tuag tag, tau peb hmo no peb fais fab tuag tag ces ab niam ua hmo peb noj. Peb twb los laus los peb tseem hu ab ne no xwb. Twb los laus los peb tseem hu me ab ne no, xyov lub npe ab ne no xyov hu thaum twg los yom. Niam ua ib co nqaij os rau peb noj. Puas tswj? Rov qab es, ntsib kua tag ces mam rov qab es coj los. Muab qhov roj rau, muab qhov roj rau cov nqaij ces mam tsaug ib daig ib zus tso tom lub ntawm no. Tso dej kom me. Happy birthday ne. Yog nruab tes, yog tes, yog tes. Kuv tig tom ne mas yog nej tig los tom no na. Happy birthday ne. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Zoo siab ab niam lub hnub nyoog. Ab niam muaj 10 xyoo kiag, 18 xyoo, 18 xyoo kiag lauj. Khoj cai. Noj qab nyob zoo rau xyoo tshiab tom ntej no. Kom txhob muaj mob muaj nkeeg na, rau siab kawm ntawv. Kom tsim txiaj, tab tom hais tuag happy birthday ab niam muaj. Vim ne, cas tseem ua lub dab tsi tom no thiab. Lub poj niam kav liam tsis ua cas. Zoo siab kuv tus Vim ne, kuv tus tub ne muaj 18 xyoo rau hnub vas thib 5 lub 2 hlis tab sis mas los txog nag hmo ces peb tsis tau ua, peb mam ua. Yog zoo siab tiag tiag. Happy birthday Phob, koj pais yuav li cas na Phob? Yuav heev. Mas mus sawv pem sab. Kuv tus laus laim hais tias nws pais koom ib tug niam hlob los yog niam ntxawm lawv ib rooj plig, nws pom ib tug nyuam ab mas khwv koj tiag tiag li mas nws muab saib tsawg zaj los khwv khwv koj li. Tab sis mas nws ntsia no ob tug plaub muag tsis zoo li koj ob tug no na. Tsis haib yam li es ni no na. Ob kwv tij ob tug plaub muag haib ib yam nkaus. Ces rau tus me mos, ab ne noj ib qho me tso. Ab ne noj ib khawv ntej tso. Ua, pom qab. Me ntxawm tuaj sab pem, yug tsawg tsawg xwb ces tug pais kiag ces tsawg tsawg kawg nkaus li. Tshuav kuv tus nkauj ntxawm ib leeg. Kuv tus nkauj ntxawm hais tias nws tus laus mus yuav txiv ces nws ib leeg xwb ces nws yuav ua, nws yuav mloog mloog kuv lus no lauj, nws hais ntawd lauj. Kuv hais li cas nws ua li ntawd no lauj. Os, tsis tau thaij duab rau nej, happy birthday. Liam twb thaij ib qho me, twb laib puas tab ib qho me. Cev rau koj Phob. Tub los txog tsev tab tom los ncaj rau nws lub hnub yug thiab. Lam pais kawm ntawv ntev ntev xwb os, xyov tsis laib li siab xav. Nws tsis ncaj qab nws lub birthday li lawm no, ncaj tshaj plaws. Me noj ib qho. Happy birthday, me noj ib qho. Nco qab pom. Tsawg no peb noj ke. Peb mus teb los thiab ces sab sab los txog ntua tsaus ntuj. Qhuav koj pais yuav khev, koj tsis tau pais koj txoj hauj lwm los? Koj txoj hauj lwm puas laj iaj? Tsis hais hnub no, hnub no ces hlo lawm. Tsis paub ne. Tsis paub ne, ces xav tias hnub no mus kheej luaj tso. Tiav tag los ob rab los. Puas muaj neeg twg pab tso, tsis muaj no ces nws mus hnav nws tus vauv thiab lawv tuaj lawm ces lawv mus luaj tshav nyuj huab xais no peb hmo los no pais ntov. Ntawd los laib kawg tsis ua cas li. Muaj dab diav los nrog peb noj ke, kuv tus los lais pais nyob deb deb ces no. Liam. Peb noj ke ne. Peb rab kuv mam li au ib rab diav npib tiv xwb. Qab kawg li yom, mog yom. Tsis muaj tsis ua khoom plig rau niam, tsaus ntuj. Muab nyiaj koj mus kawm ntawv yom. Tag kis twb mus khiav, tag kis twb mus nib twb mus khiav ntaub ntawv ne yom. Es yuav ib txhais khaum, yuav ib txhais khaum, yog kawg ab ne txhais khaum twb tas, yuav ib txhais khaum ab ne. Ib txhais khaum li koj cov. Qab kawg li yom me ntxawm yom. Hnub txog kuv tus muam ntxawm lub peb mam ua yom. Ho kuv tus me mos lub peb tsis nco qab ua yom. Lub 10 hli na, peb mam ua ib npag rau kuv tus ntxawm nkawd ob leeg yom. Ob lub neb ob leeg yom. Ua puav tes rau ob leeg ob leeg tas li, los laim neb mas thiaj ua lawm ob leeg os. Mus laim yug hnub vas thib 25 ho Xab Nis yug 23. Muaj tsib hlis ib yam nkaus tiag, yog vas thib ces koj hlob los laim li ob hnub. Koj kav tsij ua koj cov zaub. Ua koj cov, ua koj niag hmo peb noj, fais fab tuaj lauj, peb puav tes tas fais fab tuaj lauj. Lawv pheej kho fais tas li no los cas lawv pheej. Ntxiab hlau li hais, me ces sim coob sim hnav. Ces nws pheej ua ntawd yog tsaus ntuj ces noj txhuv, noj xua yom. Cov nqaij txog rau lub yam fais ntawd na, peb noj khiav tag tiag. Sib ntsib dua. Kuv niam tseem tab tom ua ib co nqaij os peb noj. Tsis muaj nyiaj ces lam yuav ib lub khev los rau me nyuam tshuaj ua si xwb os lawm. Zoo siab tias nws muaj 18 xyoo. Cas nra tias cas nra neb mus kawm ntawv neb tsis tau tiav nraug. Nej hais ko rau hluas nkauj. Nta koj los koj pom cas nra lawm. Tua nas thiab. Cov hauj lwm. Koj txiv tsis mus neb ua live os. Koj txiv pab hauj lwm ib hnub los rau mas yom. Vas xaum vas thiv tom ntej no. Tsis ntsib dua na.